Hello, good evening. Manipin si Trinidad Eperoy. Manipin si Trinidad Eperoy. Manipin si Trinidad Eperoy. Kapanibin si Trinidad Eperoy kay gabi eran. Kapanibin. Mudyas Trinidad Eperoy nga nagaedad kang 104. Nagapanibin sa tubig nga init. Good evening. Evening, ganibins nanay. Trinidad Eperoy. Hello, nanay. Manibins nanay ron. Nay, ibabad anay mo kahig dyan sa tubig para maano mo kahig nga daw hindi magunda. Mudyas Trinidad Eperoy nga nagaedad kang 105. Kinasibinan ko tana sa malagamgam nga tubig.